Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Sadari on Minggu Trinitatis, laos sadari on pesta parheheon ianakhonta remaja. Alani naeng pungkaonta ma parmingguonta, jongjong ma hita manjalo ianakhonta remaja dohot angka pangula ni huria. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Siala tetap hita di masa pandemi sadari on, tetap ma hami mangimbau asa tajaga ma protokol kesehatanta, marhite menjaga jarak, taatur ma parhundulanta, jala tetap ma hita mempergunakan masker selama berada di komplek ibadah ini. Kami juga menghimbau nanti setelah selesai ibadah untuk kita tetap menjaga protokol kesehatan dengan tetap menghindari kerumunan. Mauliate ma. Tabuka ma parmingguanta di bagasan sadari on di Minggu Trinitatis, jala tapasada ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 648. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro. Jongjong do di atas surusuruan serapim, jala masijouan ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Zebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia, na mandok mauliate ma hami tu Ho, ala ditompa, dipalua, jala diparbadiai Ho hami hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli ma hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujian hami Ho marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata. Na parjolo, Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu baenonmu Debatam. Paduahon, ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tano tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Paopathon, ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangembati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano on dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibaen i do umbaen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. Palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na dilehon Jahowa Debatam di ho. Paonomhon, unang ho mamunu. Papituhon, unang ho mangalangkup. Paualuhon, unang ho manangko. Pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Pasapuluhon, ndang jadi haleangan ni roham bagas ni donganmu, Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na ulaannami marhite sian pangalaosiannami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangoloionnami di hinsaphinsap ni rohanami. Na tama situtu do hami hona uhum ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadiami tu rohanami be, asa tarbaen hami mangoloi Ho di bagasan hatiguran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 435, ayat 2. Hata ni Debata na gabe turpuk ni ari Minggu on, i ma na nienet sian Jesaya bindu 6 ayat 1 sahat tu 8. Jesaya bindu 6 ayat 1 sahat tu 8. Tajaha ma marganti soring. Di taon hamamate ni Raja Usia, huida Tuhan i hundul di atas hababangsa di timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni pakeanna manggohi bagas joro. Jongjong di atasna surusuruan serafim, angka na marhabong onom be, dua mangungkupi bohinasida, dua mangungkupi patnasida, dua manghabongkong nasida. Jala marsijouon ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Zebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Jadi humuntal ma angka ojahan ni tiang sian soara ni na manjou, jala gok timus joro i. Dung i hudok ma: Marjea ma ahu, nunga mago ahu, ai jolma parbibir na ramun do ahu. Jala di tongatonga ni bangso parbibir na ramun ahu maringan, ai nunga diida angka matangku Raja Jahowa Zebaot. Dung i habang ma sada sian angka surusuruan serafim mandapothon ahu. Jala di tanganna sada batu arang na gara, na binuatna sian manggatan dohot gansip. Jadi dijama ma pamanganku, jala didok: Ida ma, on do manjama bibir ni pamanganmu, paboa naung niunsa tutangmu, jala naung hinungkupan dosam. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i na mandok: Ise do suruhononku, jala ise pardalannami? Jadi ningku ma: Dison do ahu, suru ma ahu. Songon i ma sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Pasahathon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na satodosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so buhon. I do Tuhanta na tumaon na bernit di paomaan ni si Pilatus, na parparaja do ibana. Mulak mangolu di waktu manaek tu surgo, laho hundul di siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na satodosan i. Disi ma ibana panulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopena halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma warta jemaat. Syalom. Horas ma di hita sude. Tabege ma tingting di hurianta di bagasan minggu on. Na parjolo, goar ni minggunta sadari on, i ma Minggu Trinitatis dohot topik, disuru Debata do Anakna jala dipasaorhon do Tondina. Paduahon pangkobasion ni pandita fungsional. Sadari on Minggu tanggal 30 Mei 2021 pukul 9.30 WIB, pandita fungsional HKBP Mampang Prapatan, Inang Pendeta Tetti Dorinda Sitompul, S.Th., marhobas di HKBP MT Haryono. Patoluhon, pelean tu jolo, sadari on Minggu tanggal 30 Mei 2021, naeng patupaonta do pelean tu jolo tu haporluan kategorial remaja HKBP. Di ari Minggu tanggal 6 Juni 2021, naeng patupaonta do pelean tu jolo tu haporluan ni pesta gotilon ni hurianta taon 2021. Na paopathon parheheon remaja. Sadari on Minggu tanggal 30 Mei 2021, di parmingguon pukul 9.30 bahasa Batak, naeng patupaonta do parheheon remaja HKBP Mampang Prapatan. Dung sidung tingting, pinasahat ma mandok hata sian ketua remaja diuduti tangiang pangondian on. Na palimahon sermon Distrik 8 DKI Jakarta, di ari Senin tanggal 31 Mei 2021 pukul 10 WIB, maringanan di Sopo Marpingkir, naeng patupaon do sermon pelayan penuh waktu Distrik 8 DKI Jakarta. Na paonomhon partangiangan sektor, di ari Selasa tanggal 1 Juni 2021, masuk pukul 10.30 WIB, patupaon do partangiangan sektor marhite Zoom meeting, dohot meeting ID 8301413857, di sektor 3 di bagas ni amang keluarga R. Siagian, inang Sintua Kerdina Boris Torus, dohot keluarga Sintua Harlas Sinaga. Papituhon persekutuan lansia distrik, di ari Selasa tanggal 1 Juni 2021 pukul 10 WIB, maringanan di HKBP Petukangan, naeng patupaon do ibadah persekutuan lansia distrik semi virtual, nidohotan ni lima utusan ni lansianta. Paualuhon patanakhon hata ni Debata manang PHD, di ari Rabu tanggal 2 Juni 2021 pukul 10 WIB, naeng patupaon do PHD lansia. Nisohot-sohot ma tu sude lansia asa ria mandohoti PHD i. Di hari Kamis tanggal 3 Juni 2021 pukul 17 WIB, naeng patupaon do PHD parompuan. Nisosohot ma tu sude parompuan asa ria mandohoti PHD. Di hari Sabtu tanggal 5 Juni 2021 pukul 17 WIB, naeng patupaon do PHD remaja. Nisosohot ma tu remaja asa ria mandohoti PHD. Penelahan Alkitab manang patanangkon hata ni Debata marhite Zoom meeting dohot ID 8301418357. Na pasiahon pesta gotilon ni hurianta taon 2021. Ganup taon sai dipatupa do pesta gotilon. Gotilon i ma mandok mauliate tu Debata di siala marragam ni pasupasu naung tajalo sian Debata, nang pe di bagasan taon on marasing do tu taon na salpu ala ni situasi pandemi COVID-19 na masa tu bangsonta. Alai ndang na gabe sumurut ringgas ni rohanta laho patuduhon pujipujian dohot olopolop manghamauliatehon pasupasu ni Debata marhite angka ulaonta siganup ari. Pasupasu na tajalo sian Debata tapasahat ma marhite pelean tu Debata melalui pesta puncak pesta gotilon naeng sipatupaonta di ari Minggu tanggal 12 September 2021 dohot tema Nasa na giot mangihuthon ahu, disoadahon ma dirina, dituhuk ma silang na tu ibana, diihuthon ma ahu. Markus 8 ayat 34b. Subtema, Jemaat Allah selalu setia dan memuliakan Allah melalui ungkapan syukur dan memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan untuk menopang pelayanan dan pembangunan persekutuan. Rap ma hita manumpahi pesta gotilon i, jala taida ma rumang ni kegiatan dohot partingkian na di harotas acara na adong di hita, antara lain parjolo celengan keluarga. Pinabotohon ma tu ruas ni HKBP Mampang Prapatan. Sadari on Minggu tanggal 30 Mei 2021, nunga dipatupa pembagian celengan keluarga. Boi ma tajalo tu sintua sektorta be. Na paduahon, ganup sektor dohot kategorial patupahon bazar online. Songon on ma partordingna. Ari Minggu tanggal 6 Juni 2021, na mangkasuhuthon panitia pesta gotilon. Ari Minggu tanggal 13 Juni 2021, na mangkasuhuthon sektor tolu. Ari Minggu tanggal 27 Juni 2021, na mangkasuhuthon sektor opat. Ari Minggu tanggal 4 Juli 2021, hasuhutan sektor lima. Minggu tanggal 11 Juli 2021, hasuhutanna sektor sada. Minggu tanggal 25 Juli 2021, sektor dua. Minggu tanggal 8 Agustus 2021, na mangkasuhuthon Ina dohot Debora. Minggu tanggal 15 Agustus 2021, na mangkasuhuthon NHKBP. Minggu tanggal 29 Agustus 2021, na mangkasuhuthon Sekolah Minggu dohot seksi Sekolah Minggu. Minggu tanggal 5 September 2021, na mangkasuhuthon remaja HKBP Mampang Prapatan. Na pasampuluhon, pesan manang surat sian kantor pusat HKBP. Dung sidung tintingonan on, jahahonon do surat pimpinan ni HKBP taringot tu laporan ni parhepengon bulan Mei naung pungu tu dana pensiun ni HKBP. Na pasampulusadahon, ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahathon ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata, ai tambaan ni do di ho ganjang ni ariari dohot taon ni ngolum dohot dame. Poda 3 ayat 2. Sonari tabege ma surat manang pesan sian kantor pusat HKBP. Pearaja Tarutung, 25 Mei 2021, nomor 921/L18/V/2021, perihal laporan bulan Mei na pungu tu dana pensiun HKBP. Lampiran rincian pemasukan sian angka distrik tu kantor pusat. Na nihormatan sude ruas dohot parhalado ni HKBP dohot perantaraan uluan ni huria di ingananta be. Dame ni Debata na sumurung i ma mandongani hamu. Manguduti suratnami marari 9 Maret 2021, manang nomor 367/C04/III/2021 i, taringot tu gerakan 1.000 rupiah setiap hari, dohot tanggal 30 April 2021, surat nomor 739/L18/IV/2021, taringot tu laporan bulan April na pungu tu dana pensiun HKBP, laho manelesehon utangta HKBP tu dana pensiun HKBP marhite usaha 1.000 rupiah per hari dohot na asing isarana lam amplop, pelean bulanan, malam nada manang malam dana. Dison sinagihon do tu hamu boaboa taringot tu hepeng naung masuk tu dohot hepeng naung haruar sian kantor pusatta domu tu dana pensiun di Medan per akhir Mei 2021. Na masuk parjolo tu rekening normal dana pensiun, i ma opat rekening na adong, BNI, BRI, Mandiri, dohot Mandiri dua hali. Sahat tu sadari on, 25 Mei 2021, godangna 12.053.191.380 ribu rupiah. Na paduahon tu rekening khusus Pemerhati Kasih HKBP, godangna 38 miliar 35 juta rupiah sahat tu ujung ni April i, plus 19 miliar 703 juta 313.820 rupiah sahat tu tanggal 20 Mei 2021, pungu sude 57 miliar 738 juta 313.820 rupiah. Jadi pungu ma sude 57 miliar 738 juta 313.820, ditamba 12 miliar 53 juta 191.380 rupiah, marjumlah ma 69 miliar 791 juta 505.200 rupiah. Na haruar parjolo manggarar tu dana pensiun HKBP di Medan di ujung ni bulan April 2021, i ma 47 miliar rupiah. Na paduahon manggarar tu dana pensiun HKBP di Medan di tanggal 25 Mei 2021, berjumlah 19 miliar 400 juta rupiah. Pungu sude 66 miliar 500 juta rupiah. Taida sian godang ni na masuk di ginjang i, taboto ma tangkas, na dao do gumodang dope na dapot sian Pemerhati Kasih HKBP na mangurupi hita HKBP, i ma 57,7 miliar sian tongatonganta sandiri marhite usaha 1.000 rupiah ganup ari, ruasta dohot angka usahanta na asing, godangna 12 miliar 53 juta 191.380 rupiah. Ala ni i, asa tung tangkas hasadaanta HKBP manalesehon utangta tu dana pensiun i, i ma 144 miliar naung tagarar 40, diulang, pensiun i ma utang 144 miliar naung tagarar 66,5 miliar. Jadi marutang ma hita tu dana pensiun 78,5 miliar nari. Pinangido ma sian serep ni roha tu ganup hita ruas ni HKBP marhite pangulahonon ni ganup pandita resortta, asa huminsa patulushon usaha 1.000 rupiah sadari i nang usaha na asing. Pos do rohanami di parsitutuonta. Songon i ma pinasahat di haradeonmuna manguduti pangurupionmuna, pinasahat mauliate godang. Tuhanta Sitolu Sada i ma mamasumasu hita. Totop ma hita satia manjagahon dirinta maradophon Covid-19 marhite protokol kesehatan 5M, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, mengurangi mobilitas, dan menghindari kerumunan. Tabe mardongan salam, Huria HKBP Kristen Batak Protestan, Pendeta Dr. Robinson Butarbutar, tertanda dan stempel, tembusan, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia, Marturia, Diakonia HKBP, paduahon Praeses HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kepala Biro Dana Pensiun HKBP, Kepala Biro Jemaat HKBP, patoluhon tertinggal. Parhepengon, terlampir. Angka pelean, hamauliatehon dohot na asing na so jinaha dope di tingting on, taida ma di harotas acara naung adong di hita be manang naung dikirim marhite virtual. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan minggu sadari on, Tuhanta ma na mamasumasu. Masuk ma hita di acara parheheon remaja. Shalom. Shalom. Puji syukur saya panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas berkat dan kasih setia-Nya, remaja masih bisa mengadakan puncak parheheon di tahun 2021. Mungkin saya akan memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Yolanda Simanjuntak, selaku ketua remaja tahun ini. Terima kasih kepada semua pihak yang turut mendukung jalannya rangkaian parheheon ini, mulai dari abang kakak pendamping, dewan, orang tua, kakak-kakak naposo, segenap tim multimedia, teman-teman remaja, dan pihak-pihak lain yang tidak bisa saya sebut satu per satu. Amang inang dan jemaat terkasih, pandemi COVID-19 telah kita jalani lebih dari 1 tahun. Segala kegiatan, termasuk kegiatan-kegiatan rutin remaja, diadakan secara online, maupun beberapa kegiatan khusus yang diadakan secara hybrid seperti Natal Remaja pada tahun lalu. Seperti segala hal pada umumnya, kegiatan daring ini memiliki kelebihan dan juga kekurangan. Kelebihan tentunya kalau kita katakan secara kasar, kita bisa bertemu dengan siapa saja tanpa dibatasi oleh jarak. Karena segala kegiatan diadakan secara online. Dan juga teman-teman yang biasanya rumahnya jauh tidak harus menempuh perjalanan yang panjang untuk mengikuti suatu kegiatan. Namun, kegiatan daring ini juga memiliki banyak kelemahan, cenderung kurang komunikatif, dan tidak semua anak juga mau hadir dengan alasan masing-masing. Sehingga dapat dikatakan bahwa terjadi penurunan kuantitas dan kualitas dari anggota remaja setahun terakhir. Melihat tantangan tersebut, kami mengangkat momentum parheheon remaja tahun ini untuk mengajak semua teman-teman remaja bangkit dengan semangat baru dan lebih rajin membangun persekutuan di dalam kategorial remaja di gereja kita. Salah satu rangkaian parheheon yang kami lakukan adalah melakukan kunjungan. Ke beberapa teman, rekan-rekan remaja yang tidak pernah atau jarang hadir di pertemuan virtual rutin remaja, yaitu PA bulanan atau sharing minggu sore melalui Zoom. Kunjungan kami adakan bersama pendamping dan BPH yang cukup terbatas dan berlangsung cenderung singkat. Kami mengusahakan untuk tidak masuk ke dalam rumah dan rangkaian acaranya hanya berbincang singkat, lalu kami mengadakan doa bersama, lalu kami memberikan bingkisan kecil kepada teman remaja. Kami berharap pengurus dan anggota remaja bisa saling menguatkan, sekaligus menjadi motivasi bagi semua remaja untuk lebih berperan aktif dan terlibat di kegiatan remaja lainnya. Inilah kerinduan kami, untuk itu besar harapan kami teman-teman remaja semuanya bisa bergabung di berbagai kegiatan remaja. Dapat kami sampaikan juga, terdapat ada tiga kegiatan rutin remaja sepanjang satu tahun terakhir. Terdapat PA bulanan virtual yang dilaksanakan setiap Sabtu di minggu pertama awal bulan yang dipimpin oleh pendeta atau parhalado. Kemudian juga terdapat sharing minggu sore yang biasanya kami sebut juga dengan SMS, dilaksanakan setiap minggu sore. Pada sharing minggu sore ini kami mengadakan sharing atau refleksi terkait khotbah pada hari itu. Teman-teman remaja juga bisa melakukan diskusi, tanya jawab untuk lebih memaknai firman Tuhan setiap minggunya. Melalui program ini, kiranya remaja dapat bertumbuh dan memberikan buah-buah yang baik. Yang ketiga, kami mengadakan program KUR virtual. Ini menjadi tantangan tersendiri bagi kami karena teman-teman diharapkan harus berlatih sendiri di rumah. Dan pengumpulan video itu juga bergantung kepada ketersediaan teman-teman remaja. Selanjutnya, kami juga ingin menyebutkan kegiatan non rutin remaja yang diadakan satu tahun terakhir. Yang pertama itu, remaja berpartisipasi dalam kegiatan gotilon, di mana kami mengadakan bazar juga dan juga mengadakan KUR virtual. Kemudian yang kedua, remaja mengadakan perayaan Natal secara hybrid yang mana terlaksana secara online dan offline pada Desember 2020 yang dilaksanakan dengan protokol kesehatan yang ketat. Kemudian pada awal tahun kami mengadakan kebaktian bersama, kebersamaan awal tahun pada bulan Februari secara online. Kemudian kami juga mengadakan sharing tips dan trik masuk PTN bersama abang atau kakak naposo bulung secara online yang sudah masuk ke perkuliahan. Kemudian juga kami mengadakan pada Maret lalu doa bersama untuk persiapan ujian secara online pada bulan Maret 2021. Hal ini dilakukan untuk mendukung teman-teman remaja yang kelas 12 dan kelas 9 yang akan mengadakan ujian-ujian. Kemudian kami juga mengadakan refleksi Paskah yang digabung dengan kegiatan PA bulanan online untuk mensiasati kejenuhan yang mungkin dirasakan oleh teman-teman di setiap kesempatan. Kami menyelipkan games dengan hadiah menarik. Amang inang jemaat terkasih, saat ini jumlah remaja terdata sebanyak 66 orang, dengan empat orang pendamping, yaitu Kak Christine, Kak Tina, Amang Purba, dan juga Kak Lis. Kehadiran rata-rata anggota pada kegiatan PA dan SMS kurang lebih 12 sampai 25 orang. Menjadi kerinduan bagi kami agar jumlah ini bisa terus bertambah. Untuk itu, tidak lelah, kami juga mohon dukungan orang tua kami terkasih, orang tua remaja, untuk ikut menghimbau atau mengingatkan teman-teman remaja mengikuti kegiatan yang ada, khususnya pada sharing minggu sore yang diadakan pukul 5 melalui Zoom setiap hari Minggu. Saya percaya bahwa teman-teman remaja juga memiliki kerinduan yang sama untuk bisa bertemu secara offline. Namun, kita perlu bersabar dan ikut mendoakan agar keadaan yang di sekitar kita ini menjadi membaik dan kita tetap mampu bertumbuh di tengah keadaan apapun. Gereja memerlukan anak-anak muda yang terus mau berkarya dalam berbagai pelayanan. Itulah kita, remaja HKBP Mampang. Mari remaja HKBP Mampang bangkit dan lakukan yang terbaik di masa muda kita. Akhir kata, kami remaja mengucapkan terima kasih kepada Amang dan Inang Pendeta, Parhalado, Dewan Pendamping, semua kategorial, orang tua, dan terkhusus jemaat HKBP Mampang. Mohon maaf atas kekurangan dalam penyampaian ataupun pelayanan kami. Kiranya kami terus dapat dibimbing semakin ke depannya. Sekian, Tuhan Yesus memberkati. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa yang baik, terima kasih atas segala berkat-Mu, terima kasih atas kemurahan-Mu yang masih Kau berikan pada kami. Tuhan, kami bersyukur pada hari ini kalau kami masih boleh beribadah, baik di gereja atau secara online di rumah kami masing-masing, untuk memuliakan nama-Mu dan mengenal-Mu lebih dekat lagi, ya Tuhan. Tuhan, kami berdoa untuk umat-Mu dari keluarga lepas keluarga. Sertai kami, Tuhan, jadikan kami keluarga yang mau terus bertumbuh di dalam-Mu, Tuhan. Ya Bapa, hari ini kami merayakan Parheheon Remaja. Tolong berkati kami para remaja, Tuhan, supaya boleh terus bersekutu, merendahkan diri di hadapan-Mu, dan boleh berguna bagi sesama kami. Tuhan Yesus, kami juga berdoa untuk sekolah minggu, naposo bulung, ama, ina, lansia, dan yang lain. Tolong berkati apa pun kegiatan yang mereka adakan, supaya boleh berjalan sesuai dengan kehendak-Mu. Ya Bapa, kami juga memohon untuk perayaan Gotilon HKBP Mampang Prapatan. Kami berdoa untuk setiap jemaat yang terlibat, supaya boleh dipimpin oleh-Mu, Tuhan. Kami berdoa kiranya Gotilon ini boleh mengingatkan kami kembali akan kasih dan berkat-Mu, Tuhan. Ya Tuhan, kami juga memohon untuk gereja kami, HKBP Mampang, supaya boleh terus bertumbuh bersama-Mu dan berbuah bagi sekitar kami. Tolong berkati amang, inang pendeta, sintua, parhalado, dan pelayan lainnya, Tuhan, supaya mereka boleh terus mengandalkan-Mu saja. Berkati setiap jemaat juga, ya Tuhan, supaya boleh menerima-Mu untuk memimpin dan menuntun kami. Ya Bapa, tak lupa juga kami berdoa untuk pandemi yang melanda Indonesia dan dunia, Tuhan. Kami ingin berserah pada-Mu atas penularan virus COVID-19 ini, Tuhan. Engkau lindungi mereka yang berjuang untuk pandemi ini, Tuhan, baik pasien, tim medis, dan masyarakat yang terdampak, Tuhan. Ajar kami untuk selalu bersyukur dan mengandalkan-Mu dalam hidup kami. Tuhan Yesus, kami juga berdoa bagi pemerintah dan jajarannya agar memperoleh hikmat bijaksana dari-Mu, Tuhan, sehingga setiap keputusan, setiap kebijakan, setiap peraturan yang dikeluarkan dapat diterima dengan adil oleh masyarakat, ya Tuhan. Ajar kami juga, Tuhan, sebagai masyarakat, supaya boleh mengikuti arahan pemerintah dengan baik dan tidak bersandar pada pengertian kami sendiri. Tuhan Yesus, kami berdoa bagi saudara-saudara kami yang sakit. Tolong berkati mereka, Tuhan, sertai mereka, berikan mereka kesembuhan, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, kami sadar kami makhluk yang penuh dosa, Tuhan. Banyak sekali pelanggaran dan kesalahan kami yang sering mendukakan hati-Mu. Ampunilah, ya Tuhan. Kami serahkan doa ini ke dalam tangan-Mu, supaya jadilah menurut kehendak-Mu, Tuhan, bukan kehendak kami. Hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Huhut papungu. Maaf. Huhut panggumu parian na parjolo, marende hita sian Buku Ende nomor 137. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Hata ni Tuhanta di hita di Minggu sadari on, dung pesta Pentakosta, marpesta do hita pesta Trinitatis. Dung habis on, masuk ma Minggu parjolo dung Trinitatis dohot udutna. Sekaligus sadari on parheheon remaja. Dohot tema bertumbuh dalam roh. Hata ni Tuhanta na tarsurat di Johannes 3 ayat 31 sahat ro di 36. Na ro sian ginjang, i do mangatasi saluhutna. Na ro sian tano on, i ma sian tano on. Jala angka na sian tano on do dihatahon. Dihatindangkon na ro sian banua ginjang i do na niidana dohot na binegena. Gabe ndang adong na manjangkon na hinatindangkonna i. Halak na manjangkon na hinatindangkonna i, i do sumahaphon paboa parsintong Debata. Ai na sinuru ni Debata i do mangkatahon angka hata ni Debata. Ai ndang marpanuhatan ibana mangalehon Tondi i. Na holong do roha ni Ama i di Anak i, naung dilehon do saluhutna tu tanganna. Naung dapotan hangoluan na salelengna do na mangkaporseai Anak i, alai na so mangoloi Anak i, ndang idaon i hangoluan, sai na mian do tahe rimas ni Debata di ibana. Songon i ma sahatna. Di hita angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, gok las ni roha do hita sadari on. I ma di pesta Trinitatis, hasitolusadaon ni Debata. Dung i parheheon ni anakkonta remaja dohot ulang tahun ate. Adong na 70 taon, adong na 87 taon. Angka lansia, las roha i Mampang on. Dohot di inang na marbaju na bontar inang on i, las rohana. Remaja malo-malo nangkin marende. Ai do jamita ate, las ni roha. Luar biasa remaja bisa menggugah nang angka orang tua senang mendengar, udah bagus, mantap. Na las roha ni Soekarno mamereng angka pemuda remaja. Tiga hali hutonton film Soekarno, nang na terbuang ibana di Sumatera Barat dohot di Maluku, selalu menjumpai para remaja dohot pemuda yang dianggap penerus. Untuk remaja, Soekarno bilang, "Berikan 10 orang pemuda, akan kuguncang dunia." Lapatanna punya potensi yang cukup bagus. Johannes Pembaptis mandokkon, pemuda itu harus membesarkan orang. Jemaat Kristen harus membesarkan orang, tidak hanya membesarkan dirinya sendiri. Harus membesarkan gereja. Johannes Pembaptis cukup banyak pengikutnya, ate remaja. Na godangan karena dia seorang nabi, panurirang, na godangan na porsea tu ibana. Banyak pengikut. Tetapi setelah Yesus datang, dia membawa semua muridnya kepada Yesus. Didok ibana, kenapa tidak membesarkan Yesus? Karena dia Mesias, Anak Allah. Membuka tali kasutnya saja saya tidak pantas. Alai didok angka pengikutna i, ya, Bapak kan orang besar, pengkhotbah besar ulung yang sangat tersohor di Jahudi. Alai didok dung ro Jesus i, aku adalah perintis jalannya. Semua harus mengarah kepada Yesus Kristus. On do di hita, molo tajaha di kitab Johannes on, Sian Johannes 1. Alai manang piga na manjangkon Ibana, tusi do dilehon huaso asa gabe anak ni Debata nasida, angka na porsea di goarna. Di mulana i nga godang na meragukan hurang porsea tu Jesus Kristus. Songon i do di jaman saonari on, boi do berkembang angka na apala hurang tangkas manjalo Jesus Kristus, na mandok dirina mewakili angka sains, Christian Science, angka parsikola na timbo, na kuliah di ITB, di UI, boi dipelajari Kristen, boi dipelajari agama Islam, dicampur aduk. Molo disungkun aha do agama, Christian Science, mamakai logika utok-utok, gabe hurang manjalo ketuhanan Jesus Kristus. Di abad-abad pertama pe nga adong Christian Gnostik, na sai mangkalihalihon, mamikiri-pikiri, kenapa daging itu bisa menjadi Tuhan. Alani jawabanna sebenarna, ditompa Debata si Adam gabe daging, dohot si Hawa, sarx ini, daging ini, pada awalnya tidak berdosa. Alai na disuntik sibolis i do jolma i gabe mardosa. Alani boi do jolma ndang mardosa. Ditompa Debata, manang Debata gabe Jesus Kristus itu tidak berdosa. I do mangalusi na mandok goarna Christian Science manang Gnostik. Na mandok ndang mungkin Debata gabe jolma, mungkin. Ala si Adam dohot si Hawa i pe ditompa Debata ndang mardosa hian i. Jadi molo adong sungkun-sungkun boi do jolma biasa songon hita ndang mangulahon dosa, bisa. Molo tajalo Tondi Porbadia. On ma Minggu Trinitatis. Debata, Debata Anak, Debata Tondi Porbadia. Godang do berkembang Arianisme, Marxisme, dohot Saksi Jahowa na meragukan ketuhanan Yesus. Alai si Johannes mandokkon, gabe daging ma Hata i, jala maringan di tonga-tonga ni hita on. Jadi huida hami ma hasangaponna, i ma hasangapon ni Anak sasada na sian Ama i, gok asi ni roha dohot hasintongan. Molo didok jolma i, ai ho do Kristus i, didok si Johannes, saya bukan Kristus. Johannes 1 ayat 20, ndang ahu Kristus i. Ibana do i na ro sian pudingku, na hurang tama do ahu mangkarhari tali ni sipatuna. Molo di turpuk on, dia datang dari atas dan dia tahu bagian sorga. Ndang diboto jolma patorangkon sorga molo so sian surgo jolma i. Alai na sian surgo i do patorangkon surgo i. Alani i do didokkon bahwa Yesus itu adalah benar-benar Tuhan dan harus ditinggikan. Yesus yang harus kita tinggikan. Anggo portibi on mengejek, mencibiri, mengolok-olok, berkata Yesus hanya manusia biasa, berkata Yesus hanya nabi, menghujat, tetapi ada juga yang percaya dan memuja dan memuji Dia. Molo hita ingkon porsea, harus memuja dan taat, jangan ragu, i do tekanan ni turpuk. Songon i do nang di hita saluhutna, tu angka naposo, remaja, yakinlah sepenuhnya kepada Yesus Kristus. Di perkembangan zaman on, on nga masuk ate. Molo nituhor hape 4G na, nga las sian roha, aha do 4G on. Hape nantoari laho iba tu tempat hape nga adong 5G. Apa kelebihannya? Bapak bisa memoto di dalam air, inna. Be tu aha do mamoto iba di bagasan aek? Berapa harganya? 12 juta. Lapatanna disi tantangan-tantangan zaman na mengganggu iman kepercayaan ni remajanta, 5 tahun, 10 tahun mendatang, bisa orang ini pindah gereja, bisa dipengaruhi, molo di kampus nasida, kita belajar perbandingan agama, Asing ma jo songon hami teologia, parsiajari hami do agama Islam, agama Hindu, Buddha, dohot agama suku dipelajari. Alai molo di kampus kita harus menggabungkan Al-Quran dengan Alkitab, agak repot. Agak repot. Ndang tarjalo roha nasida. On do di hita angka dongan sahaporseaon, Allah mengutus Putra-Nya dan mengaruniakan Roh dan memberikan kuasa di langit dan di bumi, dilehon tu Jesus Kristus huaso. Alai Ibana do nampunasa huaso i, Ibana do Debata, Ibana do, di bagasan Ibana do Tondi i. Ndang adong siraguhononta taringot tu ketuhanan ni Jesus. Olo didok, bagaimana mungkin Allah menjadi manusia yang berdosa? Bah, memang Yesus dihadirkan bukan manusia berdosa. Songon si Adam dohot si Hawa saja diciptakan itu tidak berdosa. Alana ro do sibolis i mambahen ibana gabe mardosa. Alai Jesus Kristus tidak berdosa, nang pe dicoba sibolis i do mangunjuni ibana ate. Ai jolma do on, daging na rohana. Baen ma batu on gabe roti. Baru timbung ma sian ginjang on tu toruan. Baru di ho ma saluhut portibi on. Dia tidak menerima suntikan iblis. Alani Yesus itu tidak melakukan dosa dan tidak berdosa. On ma kesaksian ni si Johannes Pembaptis, na botul-botul do Jesus i na sian ginjang, na sian surgo turun tu portibi on manesa dosanta. Jala didok sude ma angka murid pengikut si Johannes, mari kita sembah Yesus Kristus. Jala nang pe ibana na mandidi Jesus Kristus. On do penekanan ni Trinitatis, na minggu na salpu, i ma turpuk taringot Tondi Porbadia, nunga saor tu hita, sonari taringot tu Jesus Kristus nunga sempurna be, Debata Ama, Debata Anak dohot Tondi Porbadia na sahat tu hita. Alani iman harus mendahului logika. Jangan pakai logikamu terus memahami Yesus Kristus. Apalagi angka na di baribana ate. Sai diejek-ejek, diejek-ejek, itu sangat berbahaya. Alana didokkon, ise na so porsea tu Jesus akan kena hukum. Akan mendapat malu dan sengsara. Percaya dulu baru mengerti. Allah memenuhi kita sekarang dengan Roh Kudus. Allah bersama kita di dalam Yesus Kristus. 30 tahun Yesus bersama manusia di dunia ini. Roh Kudus bersama kita sampai sekarang ini. Dialah Allah sendiri pencipta. Didokkon si Johannes, Ibana do na jolo, Ibana sadari on dohot na naeng ro. On ma na luar biasa. Alani gereja na nuaeng on ingkon tongtong do pabalgahon Jesus Kristus, unang pabalgahon pendetanya atau memperbesar gerejanya, namanya, menjadi Yesus hilang. Didok nga godang nuaeng gereja hanya memampangkan pendeta-pendetanya. Nah, ini ada KKR dengan pendeta ini, nah, barang adong be gambar Jesus be disi. Tutung boti do gabe terlibat gerejanta ate. Nga mangihut-ihut hita nuaeng. Setiap distrik membuat gambar praeses dohot ephorus, ndang adong be gambar Jesus be. Beh, tutung sala do on. Baen ketua panitia, ai mura-mura ma cetak spanduk on ate. Ndang adong be gambar Jesus. Itu agak berbahaya. Alani jangan sempat lengah. Gereja yang membesar-besarkan dirinya, membesar-besarkan pendetanya, sehingga Yesus semakin tidak nampak. Alai didok si Johannes, Yesuslah yang harus kita besarkan, bahkan Yohanes tidak ada sama sekali. Bahkan didokkon, mambuka tali sipatuna pe ahu tidak pantas. Walaupun Johannes Pembaptis jauh lebih terkenal dari bisop, uskup, ephorus sekalipun zaman itu. Holan ibana do dipatangi-tangi jolma i. Alai ibana berkuasa. Dia menerima Roh Tuhan untuk mengatakan kerajaan Allah. Alai dung ro Jesus i, dia merendahkan dirinya, merendahkan hatinya. Tidak mau hilang namanya. Didokkon Yesuslah yang harus ditinggikan. Boasa didok jolma i? Karena menerima Yesus adalah menerima hidup kekal. Yang tidak menerima Yesus akan mati secara rohani. Songon mayat na mardalani do jolma na so manjalo Jesus. Alani i didokkon orang yang di luar sana, nang pe di panggora ni rohana i, adong do Jesus i, adong do Jesus i. Alai ndang olo ibana porsea, ndang olo ibana buka rohana, itu mati secara rohani. Alai anggo hita mangolu do hita. Las sian rohanta ate. Panjang umur, sukacita, damai sejahtera di bagasan Jesus. Ba inna ma tabona da molo sai pinabereng-bereng lansia on, andigan do iba songon on na roha. Ai mulak-mulak poso ate. Ai au 50 taon dope nga hutuk-hutuk. Ate amang, pertanyaan na tor sada. Ai sadia umurmu amang? 80 piga do te amang? 82. Bah, jago dope ibana sian au. Ah, naung mailusan hamatean do pandita i na tulang on. Ai nga dua hali peak-peak inna. Alai boi lulus rupani. Tontu ala ni Tuhan i do i. Mansai tabo do na martuhan Jesus i. Ate inang, husungkun ma jo hamu, tabo do na martuhan Jesus i? Ia, au nangkin sai hubege hamu marende amang tabona i. Amang ende, on ende huria i. Sai ra na sahat tu banua ginjang. Anggo laho iba tu luar so sonang be roha. Khawatir, ganggu, resah. Ai tu dia pe nga sude tadalani portibi on. Ate amang, nga sude didalani hamu. Dia do tabo? Gareja on do ate na tabo. Na martuhan on do na tabo. Niallang sude sipanganon na macam i, angka panggang inna, sansang na niura, sudena dohot makanan na so hea niallang pe niallang. Ai tong do. Hata ni Tuhan i do na tabo. Na marminggu on, partangiangan. Buku Ende i na taboan. Lewat sude. Angka lagu-lagu ni haportibion on lewat ibaen Buku Ende i. Cukup luar biasa. Ala ni aha? Na marhuaso, na margogo do endenta i, puji-pujian i mambaen sonang rohanta, mambaen las rohanta, mambaen ganjang umurta. Yang kita puji Allah, Yesus Kristus dan Roh Kudus. Yesus itu Anak Allah, aha so tabo parsaoranta, ai donganta Debata, donganta Jesus dohot Tondi Porbadia. Alani do molo didok Soekarno, berikan 10 pemuda akan kuguncang dunia, berikan 1000 orang tua akan kucabut Gunung Semeru. Alai dung na mar-HKBP on, berikan remaja, 30 halak do tahe remaja ni Mampang on. Waduh, damai sukacita akan tercurah. Jangankan 1000 orang tua, 10 lansia saya sudah bahagia sebagai seorang pendeta. Na pola didok Soekarno, berikan 1000 orang tua kucabut Gunung Semeru inna, holan 10 pe hubereng hamu lansia i gareja on, hurasa 100 taon umurhu. Alai molo songon binereng lansia, boha nama nuaeng na ro ate. Ndang adong binereng remaja i gareja, ndang adong naposo, ndang adong sintua, ndang adong be da pangkirimon. Sukacita yang paling besar adalah jika kita dalam Tuhan. Tu remaja, firman Tuhan berkata dalam Pengkhotbah 12 ayat 1, "Ingatlah akan Penciptamu pada masa mudamu, sebelum tiba hari-hari yang malang dan mendekat tahun-tahun yang kau katakan tidak ada kesenangan bagiku." Untuk remaja, didok Pengkhotbah, tingki poso ho, ingat ma Tuhan. Karena udah lewat nanti kau akan berkata, "Nggak enak dunia ini." Jadi, mengucap syukurlah kepada orang tuamu yang membuat kau bahagia pada waktu masa mudamu. Diboan ho tu gereja, dipasikolahon ho, dilehon kebutuhanmu. Ingatlah itu dari Tuhan. Karena kau nggak menikmati itu dan mensyukuri, nanti kau udah tua bilang, "Nggak ada yang enak di dunia ini." I do parjamita ate, 12 ayat 1. Masa yang baik untuk mengembangkan hubunganmu dengan Allah, ninna Pengkhotbah. Ingatlah akan Penciptamu pada masa mudamu, Sebelum tiba hari-hari yang malang dan mendekat tahun-tahun yang kau katakan tidak ada kesenangan bagi. Syukurilah, sekarang ini kau bernyanyi, ditonton jemaat tadi tampil di YouTube pun muncul. Ingot ma i, nanti kalau kau udah tua, bahwa kau telah memberikan waktumu untuk Tuhan dan kau berkata, "Puji syukur Tuhan." Alai molo so olo ho manomba Debata, bernyanyi bagi Tuhan, kau akan nanti malang, nasibmu kurang baik pada waktu tuamu. On do barita las ni roha, sukacita di hita. Sahali nai Yohanes Pembaptis menekankan keilahian Allah, Johannes 1 ayat 14. Mandok ia Jesus i botul-botul sempurna 100% Debata. Tidak ada keraguan Johannes berkata. Nunga disurirangkon i sian padan na ro i taringot tu Mesias, taringot Jesus Kristus. Diondolhon si Johannes muse, botul-botul do Debata Jesus Kristus. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaan-Nya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepada-Nya sebagai Anak Tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Adong do na songon i asing ni Jesus? Ndang adong. Ndang adong keraguanta be. Ndang tung adong songon Jesus dua, apalagi tolu, nggak ada. Manusia mana yang datang dari atas, dari surga, turun ke bumi ini dan penuh kemuliaan, penuh kuasa, boi pamalumhon na marsahit, panguluhon na mate? Tidak ada yang bisa berjalan di atas air, memberi makan 5.000 orang, tidak ada. Yang memperpanjang umur, yang membangkitkan dari kematian, jala hita hehe sian molo mate hita, tidak ada Tuhan yang lain. Holan Jesus do. Alani i boasa sai berkembang nuaeng di YouTube mempertanyakan Yesus Kristus, adong ma na mewakili agama nian, na sabulan adong mewakili agama on, sai berdebat, sai berdebat. Sampe sonari ndang tarida jolmana. Alai didok ndang toho Jesus i Tuhan, ndang toho. Ngapain? Nanti dia kena hukum. Karena tertulis, ndang dogma manang ajaran ni, manang pikiran ni jolma mandok on. Ndang hata-hata ni jolma on. Ini murni perkataan firman Tuhan. Ndang adong misalna halak Batak mandok on, ia Jesus i anak ni Debata, laho hita tu Afrika didok on, ia Jesus i anak Debata, tidak. Tetapi Allah sendiri dan Roh Kudus yang berkata. Alkitab yang berkata. Kenapa orang memperdebatkan? Alai molo halak Batak mandok disanggah orang Ambon, ya bisa dia loh. Ot, Debata mandok, Alkitab mandok, dung i dibahas jolma tu jolma. Bohina pe ndang tabereng. Perdebatan sampai kiamat dunia tidak selesai. Alai anggo na tarsurat on didok si Johannes, Yesus itu benar-benar Allah yang firman menjadi daging, Allah itu sendiri adalah firman. Gabe daging ma hata i. Gabe daging ma hata i jala maringan di tonga-tonga ni hita on, jala huida hami ma hasangaponna, i ma hasangapon ni Anak sasada na sian Ama i, gok asi ni roha dohot hasintongan. Mati, bangkit, dan naik ke surga. Manusia yang mana yang bangkit naik ke surga? Tidak ada. Ndang adong. Holan Jesus Kristus do. On do di hita angka dongan sahaporseaon, laho tu surgo, laho patorangkon surgo, ingkon na sian surgo i do. Ise i? I ma Jesus Kristus do na sian surgo ro tu portibi on, mulak muse tu surgo dipatorang tu hita, asa bertobat, asa berubah, asa kembali dagingta na so mardosa hian. Songon si Adam dohot si Hawa na ditompa na i ndang mardosa, disuntik sibolis, gabe adong dosa turunan tu hita. Sonari nang dipaias Tondi Porbadia, dipaias Jesus Kristus, diuras, dibersihkan, supaya kita menjadi daging yang seperti semula, seperti daging Yesus Kristus yang tidak berdosa. Ai do mangalusi halak ate, mana mungkin Allah jadi daging? Mungkin. Adam dan Hawa. Alai na ro do sibolis i, ba ioloi. Jesus Kristus manusia, datang iblis tidak mau, ditolak. Songon i ma hita harus menolak, berkata no, tidak kepada iblis. Kita harus mengikuti perintah Tuhan. Dalam Yesus menyatu yang ilahi, di dalam Yesus menyatu firman, di dalam Yesus menyatu roh. Dan dia datang dari atas, dari sorga, Roh Allah hadir dalam keseluruhan hidupnya. Boi do nang tu hita tajalo tontu. Johannes 3 on, ada dua jalan, yang lebar dan sempit. Yang mana kau pilih, kebinasaan atau hidup yang kekal, kebahagiaan atau kematian, sukacita atau damai sejahtera? Dia do pilitonta? Las ni roha do, pilih ma Jesus. Panjang umur, pilih Jesus. Molo naeng hansit ho, marsahit-sahit, sega pikiranmu, pilih ma portibi on. Alai molo naeng sonang, pilih ma Jesus. Nunga hatindangkon si Abraham i, Jeremia, Yesaya, Musa, Yusuf, semua bersaksi tentang kebenaran firman Tuhan. Alani, kita biarkanlah diri kita dibawa, dididik oleh Roh Tuhan kepada Yesus Kristus. Alani, Yesus adalah segalanya, Dia tabib, Immanuel, Tuhan, Juru Selamat, Anak Allah, Hakim Agung. Kepada Yesus diberi kuasa langit dan bumi. Percaya pada Yesus berarti percaya pada Allah Roh, pemilik segala kekekalan. Yohanes 3:36. Tatolak ma angka ajaran-ajaran ni haportibion, perkembangan-perkembangan zaman na meragukan, jala torus do i. Termasuk ma tu angka sude na umposo, generasi muda. Ingat terus firman Tuhan, jangan terlampau banyak menerima ajaran-ajaran yang menyesatkan di luar sana. Las roha tu remajanta, bertumbuh dalam roh, karena Allah mengaruniakan Roh-Nya dengan tidak terbatas. I ma tu remaja te, bertumbuh, lalu dekat kepada Tuhan, taat kepada orang tua, disiplin, rajin belajar, maka kita akan berjumpa nanti 10 tahun nai tong, berengon ma muse angka ianakhonta on. Nga denggan-denggan be hasea. Ai ma sukacita na luar biasa. On ma firman Tuhan na jempek di minggunta sadari on. Martangiang ma hita. Mauliate ale Tuhan, disungguli Ho do hami di minggu sadari on, na disuru Ho do Anakmu na sasada i ma Jesus Kristus, jadi didokkon Tondi Porbadia, asa marlas ni roha hami. Ia so tubu tutu hami sian tondi, sian ginjang, ndang tarbahen hami marnida harajaon ni Debata. On do na huparhatopot hami di bagasan ngolunami marhite parmingguon dohot angka pandidion, angka tindakhon haporseaon, nang marhite angka pujipujian dohot angka kesaksian iman na dipatupa hami ganup minggu, paboahon holong ni rohanami, ala ni holong ni roham, pola dilehon Ho Anakmu na sasada i tu portibi on, asa unang mago ganup na porsea, alai asa hangoluan na salelengna di Ibana nang di hami. On ma ale Tuhan, tangiangnami, hupasahat hami di bagasan Jesus Kristus. Amen. Marende hita. Pasahathon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mangalutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Shalom. Selamat hari Minggu. Amang inang, mohon maaf. Mari kita tetap jaga jarak. Kita jaga jarakta, ya. Antre, mohon menjaga jarak. Izin, kalau sudah selesai dari ibadah, kita segera meninggalkan gereja untuk menghindari kerumunan. Mohon pengertiannya, tetap menjaga jarak. Terima kasih.